Амар сайн, эрхим хүндэтэ манай телевизор харагшад, ээлжээтэ «Сайн уу, сайн аа» гэһэн дамжуулгамнай агаарай долгиндо. Алишье талаар тэгшэ абьяас бэлигтэй, Уран зохёолшодой холбооной гэшүүн, эрдэм гэгээрэлэй отличник, бүхы насаараа хүгжэмэй хүдэлмэрилэгшээр ажаллаһан Должид Дашиевна Дагсанова мүнөөдэрэй дамжуулгын айлшан. Сайн байна, хүндэтэ Должид Дашиевна. Сайн байна. Мүнөөдэрэй манай дамжуулгада орохо хүсэлөө үгэһэндэтнай би ехэ баяртайб даа. Баярлаа. Зэ, эгээ түрүүн таанартайгаа танилсуулая. Таамнай ямар сайхан түрэл тоонто нютагтай гээшэт, ямар нютагай гээшэт, тиигээд энэ таамнай бүхы насаараа хүгжэмэй мэргэжэл шэлэжэ абаһан, мүнөөдэр багша ябажа байна гээшэт, энэ мэргэжэлээ хайшан гээд шэлээд, хаана һураһан хүн гээшэт? Би Сэлэнгын аймагай Үдэнгэ нютагта 1948 ондо түрэһэн би даа. Тиигээд Үдэнгэ нютаг гээшэ ехэ сайхан даа. Тиигээл мүнөө 1968 ондо Улаан-Үдын Чайковскиин училище дүүргэжэ гараад лэ, тиигээл Сэлэндүүмын музыкальна һургуулида ошожо, тиигээл хүүхэдэй тэндэ пианино дээрэ наадажа һурагшаб даа. Тиигээл тэндэ 37 жэл Сэлэндүүмэ нютагта байгааб, 23 жэл сэсэрлигтэ хүдэлөөб, 14 жэл Сэлэндүүмын дунда һургуулида багшалааб. Тиигээл наашаа Улаан-Үдэ хото хүүхэдээ дагаад наашаа ерэһэн тиимэ намтартай. Тиигээл энэ городто ерэжэ би энэ 52-дохи городын, энэ Советскэ районой сэсэрлигтэ 16 жэл хүдэлжэ гараад, тиигээл одоол мүнөө амаралтанда гараад амаржа байна гээшэб. Тиигээл бараг гэмгүй һайн хүдэлөө ябаа хүн, нүхэдтэй һайн, ехэл сайхан хүн, юун, харгыдам хүнүүд ушардаг. Коллективнүүд һайн даа, намда һайнаар хандаха даа. Тиигээл гэмгүй һайн лэ ябажал гарааб гэжэл хэлэхэдэ болохо байна даа. Аха, Должид Дашиевна, таамнай хэлэһэн байна гээшэт, 2007 ондо Буряад Уласайнгаа түб Улаан-Үдэ хото нүүжэ ерээд, 52-дохи сэсэрлигтэ таамнай үрэ дүнтэйл нээрээ ажаллаһан хүн гэжэ габьяатай гэжэ олон хүн мэдэхэ. Тиигээд сэсэрлигтэ ажаллажа байхадаа таана заабол үхибүүдтэл буряад хэлэ яажа һургаха, буряад хэлэндэ дурлуулха гэһэн лэ ажал ехэл ябуулһан байна гээшэт. Тиигээл буряад хэлэмнай гээшэ ердөө хара бага заахан наһанһаа би буряад хэлэндэл одоол ехэ дуратай. Буряадаараа олон даа ехэ том-том номнуудые, Хоца Намсараевай, энэ дандаа манай, юун, буряад зохёолшодын номнуудые ехэ уншаха дуратай байгааб. Тиигээл 52-дохи сэсэрлигтэ хүдэлхэдөө бүри-бүри хамаг шадалаараа, хамаг ямар хүсэ шадал бэлиг байдаг юм, тэндэл үхибүүндэл буряад хэлэ һургаха гэжэ дуу, шүлэг, элдэбын жороо үгэнүүдые зохёогоод лэ, тэрэнийгээ зарим шүлэгынь дуу болгоод лэ, тэрэ наашаал үхибүүнэй дуулуулхадам, ердөө түрэл түрэһэн манай, юун, городын зарим хэсэгынь ехэ эмгэнэр, баабайнарынь ехэ баяр хүргэдэг байгаа. Тиигээл 52-дохи детсад хүдэлхэдөө тэрэ 3 жэл бидэншни буряад энэ экспериментальна, юу, программа шудалжа гараабди даа. Тиигээл тэрэ бүхы Россиин энэ общий, юу, байна даа, энэ, юун, программын 60 процентынь манай ород хэлэн дээрэ, 40 процентынь, тэрээнь хуу 2 жэл хуу буряад болгооб. Тэрэ бүхы программые хуу буряад, юун, тэндэшни раздел «Хээр» гээд байха юм, художественно-эстетический раздел. Тэрээнь би энэ БРИОП-ын энэ хэн, доктор наук, энэ Сономбол Цыденовичтэ яажа тусаа хүргыт, переводилыт гэхэдэнь, 2 жэл бүхы, юун, разделнуудынь, тэрэ «Хээр» гэжэ раздел по всем возрастам хуу оршуулжа, буряад болгожо үгэһэн байнаб. Тиигээд нэгэ, юун, ном яагааб, презентовалааб, шүлэгүүд, өөрынгөө зохёоһон дуунуудые. Тиигээл бидэншни нэгэ тэрэ энэ манай, юун, энэ Министерство культуры, тэрэ уран зохёолшо юртэмсэ тиимэ, ну, юун, конкурсондонь бидэншни тэндэ юһэн хүн лэ диилэжэ гараад, тиигээд минии тэрэ, манай сэсэрлигын номомнай тэндэ одоол тоже номинант боложо гараа. Тиигээд 200 экземпляр тэрэ энэ юунэй, гүрэнэй министерство культурын мүнгөөр 200 экземпляр яажа гараал даа, энэ ном, тэрэ «Жаргалтай һаха» гэжэ. Тэгээд энэ номон соо манай бэшэ, ганса минии бэшэ, эгээн түрүүн минии дуунууд, шүлэгүүд, оршуулганууд, тэгээд манай сэсэрлигтэ Дышитханда Цырендондоковна гэжэ Хэжэнгын Могсохоной, Могсохон нютагтай ехэ сайхан эхэнэр, буряад хэлэнэй багша, одоо сайнаар хүдэлжэ, тэгээд бидэнтэй хүдэлдэг байгаа юм. Тэгээл Дышитханда Цырендондоковнатай бидэн ехэ ажал, хуу тэрэ юу юм, хуу, но, миниишни диалект Сэлэнгын, тэрэшни Хэжэнгын хадаа одоол гоё тэрэ буряад хэлэнэйгээ юугээрэл, литературна хэлээрэл хуу хамаг юумэм хуу засажа үгэхэдөө намда ехэ туһа хүргэһэн эхэнэр аха. Тиигээд тиимэ ном гаргаад, тэрээнэймнай ехэ, тэрэ, ну, Забайкальский край, Иркутской области, бүхы манай Бурятия, тэрэ буряад хэлэнэй багшанар энэ, юун, хүгжэмын юунүүд, юун, музыкальный руководительнүүд хуул заримань, ехэнхинь худалдажа абаал даа. Тэгээд тэрэ гэмэгээ сайн юу, ехэ буряад хэлэнэй юундэ ехэ юугээ, шадалаа юугээ оруулба гээшэб даа гэжэ ехэ досоогоо юун, сайнаар, юун, сайн байдаг досоом аха. Тэгээд энэ февралиин 13-да би Мэлс Самбуевын 85 жэлдэ зорюулагдаһан ехэ гоё, юун, дурасхаал болоо Национальный библиотекэн соо. Тэгээд бидэн тэндэ гурбан хүн диилэжэ, одоол буряад хэлэн дээрэ үхибүүндэ бэшэһэн хүнүүд, гурбан хүндэ ехэ лауреатство шан хүртөөбди. Тэгээд нэгэ эхэнэр Москваһаа ниисэжэ ерээд, юун, юугээ, хэблэһэн номоо конкурсын дэлгээхэдэнь 20 000 шанда хүртөө. Би 29 шүлэг, 17, 12 жороо үгэнүүдые эльгээхэдэм, тэрээнэйм цикл гээд, 15 000 намда шан барюулаа. Нэгэ үбгэд Москваһаа ниисэжэ ерээ, 80-тай настай дедушкад, тэрээндэ нэгэ шүлэгтэнь 10 000 барюулаа. Аха, тэгээд тэндэ өнөө министр культуры Дагаева, замминистр, тэрэ бүхы манай зохёолшод, бүхы журналистнууд, редакторнууд, хуу аналитикнууд, ой, ехэ олон хүн байгаа. Ехэ сайхан тэндэ юу, бидэнэй Захааминай районой юунууд хуу яагаа, ехэ мэндэшэлээ, ехэ бэлэг сэсэг барюулаа. Тэгээд ехэ, тэндэ ехэ баярлааб даа. Тэгээд би ганса буряадшье хэлэн дээрэ бэшэдэг бэшэ, үшөө ород хэлэн дээрэ бэшэдэгб. Тэгээд хоёр шүлэгөө Москва руу, юун, бидэнэй Союз писателей хуу шүлэгүүдээ эльгээгты гэжэ ехэ дээрэһээмнай юу гараа, тиимэ, бидэндэ бэшээ, ородоор бэшэжэ, тэрээ руу, Москва руу, энэ дайнай агуу ехэ 80 жэлэй угтахын юундэ эльгээгты гэхэдэнь, хоёр шүлэгөө эльгээгээб. Тэгээд тэрэ хоёр шүлэгэм тэрэ Москвагай литературна полуфиналда ороо. Аха. Тэгээд нэгэ шүлэгэм «Воспоминания о войне», нүгөө шүлэгэм «Военная песня». Тэгээд мүнөө бүхы манай Росси гүрэнһөө 6041 хүн ороо тэрэ полуфиналда. Тэгээд, юун, тэрэ шүлэгнүүдтэмнай хуу регистрационно иимэ номернуудые үгэхэ юм байна. Тэгээд минии шүлэг электронкоор ерэхэдээ 1356, 1357 гэжэ хоёр номертой болоод ерээ. Тэгээд тиихэдэ тэндэ ехэл һонин байна даа. Тиимэ ехэ гүрэнэйгөө агуу ехэ дайнда зорюулжа, юун, яаһан шүлэгнүүдые тиигэжэ бэшээд, тэрэ ехэ номон соо орохонь доо гэжэ би ехэ тэрээндэ ехэ баярлааб. Далид Дашиевна, танай мүнөө гээд хөөрөөгөөр хаража байхада, шагнажа байхада, танай баян намтартай байнат. Ехэл һонирхолтой намтартай байнат. Тэгээд таамнай хүүхэдтэ зорюулжа ород хэлэн дээрэшье, буряад хэлэн дээрэшье, жэжэхэншье, томошье шүлэгүүдые бэшэдэг. Тэрэнээс гадна танай нютагай гурбан ахайнар гэжэл даа, наһанайгаа амаралтада гараадшье байгаа хадаа, нютаг тухайгаа «Үдэнгын сэг» гэһэн ехэ һонин ном бэшэһэн байна гэжэ дуулдаһан байна. Тиигээд нютагаархиднай номыетнай ехээр үндэрөөр сэгнэһэн байна. Тиигээд интернет юм соо, ном юм соо уншажа байхада гэжэ бэшээтэй байгаа һэн. Залуу ургажа байһан бургааста, залуушуулда ехэл хэрэгтэй таанарнай ном бүтээһэн байна гээшэ. Тиигээд бидэн энэ ном, «Үдэнгын сэг» гэжэ номоо, энэ номон дээрэ энээнээ хэблэжэ, хамаг юумэ хуу бүтээжэ, яаха, бэшэхэ гэжэ 3 жэл энээн дээрэ һуугаабди даа. Эгээн ехэ манай энэ номоо ехэнхинь бэшэһэн хүн Аюшеева Клара Жимбиевна, энэ английскын Юрөөгөөн һургуулида бүхэли наһаараа хүдэлөөд, мүнөө үндэр наһатай ехэ һайхан эхэнэр багша. Аха. Тиигээд хоёрдохимнай Светлана Надмитовна гэжэ, аха, тоже библиотекэдэ бүхэли, Ташарынгаа библиотекэ соо олон жэл хүдэлөө. Тэрэ юм, энэ дайнай хүнүүд тухай, дайнда ямар хүнүүд, ямар юундэ алдартай ябааб, тэрэ юун, библиотекэнгээ юун соо олон жэл хуу юумэ суглуулһан, тэрэнь ехэ бидэндэ туһа хүргөө. Да, тиигээд би тэндэ заахан юумүүдые өөрынгөө бүлэ, хуу тэрэ нагаһанарайнгаа бүлэнэр тухай, дайнда ябаһан хүнүүдэй. Тиигээд дуушуудаа, хуушанай дуу, манай Үдэнгэдэ дайнай үедэ ямар дуунуудые дуулдаг байгааб, ямар ёохорой дуунуудые хүн урда сагта дуулажа ябадаг, эхэ эсэгэ, эмгээ баабайнгаа юул һанажал, одоол тэрэ номон соол баһал шадалаараал оролсоо гээшэбди, аха. Тиигээд. Зэ, тиигээд танай энэ наһанайтнай намтарай үшөө нэгэ һонин хуудаһа гэхэдээрээ, таанарнай мүнөө хэдышье амаралтанда байхадаараа гэртээ гараа баряад миин һууна гүт, «Мүнгэн сэргэ» гэһэн уже гансахан уластаашье бэшэ, хаа хаагуур ябажа, нютагаа суурхуулжа ябажа байһан бүлэгтэй нягта холбоотой. Тиимэ. Энээн тухайгаа хубаалсагты даа. Би «Мүнгэн сэргэндэ» 5 жэл урда тээ, юун, ерэжэ, эдэнтэй Сергей Эрдынеевич Аюшеев, Дарима Дамбаевна, хэн, Дугданова, энэ ехэ гоё, бэлигтэй артистнуудтай, эдэнтэй хуу олон хүнтэй танилсажа, одоо ехэ баярлаад лэ. Тэрэ ерэһэн үдэшөө гэртээ харяал, ехээр сэдьхэлэн баярлаа юм, нэгэ «Болтогой» гэжэ дуу тэрэ үдэшэндөө зохёогоод лэ хоноб. Тиигээд бидэн ехэ Сергей Эрдынеевич, юун, ахалагшагаа дагаад лэ, ердөө на международный уровень гараад байнабди лэ даа. Монгол гурба дахин ошообди. Монголдо хэдышье олон концерт, тэрэ томо Русский дом гэжэ ехэ гоё, юутэй гэртэй юм байна. Тэрээн соонь хэдышье тэрэ железнодорожный нэгэ гоё аймшагтай ехэ ордон, юун, тоже юу, томо гоё клубтай юм байна. Тэрээн соонь, да, ердөө ябаагүй газармнай үгы. Хоёр дахин Хитад гаража ерээбди даа. Хитадта манай буряадын бүхы энэ буряад хүнүүд ямар хүнүүд юм, ямар хубсаһа хунартай юм, ямараар дуулдаг, хатардаг юм гэжэ бүхы Хитадаар, тэрээгүүр хоёр дахин ябаабди. Тиигээд тэрэ нөө переводчица тэрэ бидэниие тэрэ хитад хэлэн дээрэһээ буряад болгоод, юун, ород болгоод юм юмнай хэлэжэ байдаг, хүүхэн хэлээ. Оо, танай «Мүнгэн сэргэ» 3-4 хоног үдэр болгон тэрэ государственный телевидениеэр лэ харуулжа байна. Тиигээд тэрэ бидэниие лэ ойлгоходо, Хитадта тэрэ гүрэнэй телевидени гээшэ ехэ үндэрөөр сэгнэдэг. Тэрэ одоол тэрэ ехэл, тиимэ, ехэл ямар һонин боложо байнаб, тэрэл государственный телевидениеэрнь харуулдаг юм байна даа. Тиигэжэ ойлгоод яаха. Аха, зэ, тиигээд харагты даа, мүнөө гээд танай гээд энгэр дээрэтнай, сээжэртнай гоё һонин медальнууд ялалсажа байна. Тиигээд энэ медаль Монгол сайхан орондо ошоходом, Монгол, юун, тэрэ нэгэ концертдэмнай манай юунэй, российское посольство гээд урда нэгэ рядтань хуу иигээд жэрээгээд һуугаа. Тиигээд тэрэ Монгол, тэрэ посолымнай эгээн ехэ, юун, тэрэ главный посол бидэндэ ехэ баярые хүргөө, танай энэ манай гүрэнһөө, Россиһаа ерэжэ, энэ Буряад оронһоо иимэ гоё сайхан бидэндэ иимэ хани барисаан, энэ культурное развитие ехэ хэжэ байнат гэжэ тэндэ бидэндэ бултандамнай медальнуудые зүүлгээ, ехэ баярлаабди даа. Аха, тиигээд, юун, энэ 75 наһа хүрэхэдэм, Энэ Министерство образования 54 жэл хүдэлжэ гарбата гэжэ намда баярые хүргөөд, баһа энэ «100 лет науке Республики Бурятия» гэжэ баһа энэ медаль зүүлгээ. Ехэ баярлааб. Тэгээд энэ нёднон август һара соо энэ буряад-монгол хэлэ гэжэ ехэ юун, бүлгэм, тэрэ хэн, Будаев Амгалан Александрович гэжэ эгээн ехэ ударидагша энэ бүлгэмэй. Тэгээд шүлэг, үхибүүндэ олон шүлэг, дуу юумэ бэшэжэ, минии ажал ехэ урагшаа ябажа байна. Та намда ехэ туһа хүргэжэ байна, тэгээд ехэ баярлаа юм уу. Тэгээд энэ Лопсон Тапхаевын нэрэтэ медаль зүүлгээ, юун, для, юун, развития бурятского языка, юун, сохранения. Тэгээд энэ урда неделидэ тэрэ 6 гарагта пятницада дахин хоёрдохи медаль зүүгээб. Энэ алтан, Абай Гэсэрийн алтан дүшэ гэжэ. Аха, энэ ехэ тэрэ тоже лэ, минии лэ ойлгоходо, ехэл, юун лэ, дээдэ тэмдэгтэй лэ, дээгүүр сэгнэдэг лэ медаль юм байна даа. Буряадаар иигэжэл үхибүүндэ ходол шүлэг, дуу бэшэжэл, иигэжэ һайнаар буряад хүүхэдые улаан бургааһа буряад хэлэндээ һургалдаа. Танай бэшэһэн шүлэг, дуу бүхы дэлхэй тэрэ, но, Забайкальский край, Эрхүүгэй буряад, манай ороной хүүхэд хуу дуулажа, шүлэг юумэ хэлэжэ ябана даа. Харахадам, тэрэ олон видео эльгээнэ. Тэрэниие хараад ехэ баярланаб. Тэгээд мүнөө Агуу ехэ дайнда зорюулжа, заахан, заахан шүлэгнүүдые: «Илалтын үдэр эгээл хүндэтэй, Илалтын үдэр эгээл улаан үнгэтэй, Илалтын үдэр эгээл сэнтэй, Илалтын үдэр баяраар дүүрэнхэй». Тиимэ заахан шүлэгнүүдые бэшээд эльгээнэб, аха. Аха. Энэ үдэрнүүд. 2025 ономнай манай юрэнхылэгшын зарлигаар 80 жэлэй ойн баяр угтаха гэжэ ехээр тэмдэглэхэ түсэбтэй ха юмбди даа. Тэгээд таамнай иимэ гоё һайхан үхибүүдтэ зорюулжа шүлэгүүдые бэшэнэт. Тэгээд энэ дайн хүн бүхэнэй дайраһан ха юм даа. Танайшье гэр бүлэдэ байха ёһотой. Тэгээд дайн, минии дайн эхилхэдэ эжым уже наһатай, 90 хүрөөд байгаад, намда дайн тухай хайшан эхилээ юм, дайнай үглөөгүүр ямар мэдээсэл, ямар аймшагтай тиимэ соносхол ерээб даа гэжэ, тэрээн ехэ тодоор намда хэлэжэ үгэдэг һэн. Минии эжым Дагсанова Раднажа Дашиевна ехэ һайхан эжы, буянтай, гартаа дүйтэй, олон 40, 50-яад жэл хүнэй эмнэжэ, юун, заслуженный работник здравоохранения Бурятии ябаа юм, аха. Тэгээд эжым намда хэлээд үгэхэдэнь, би «Воспоминания о войне» гэжэ эжынгээ һайхан дурасхалда ород хэлэн дээрэ бэшэһэн шүлэгэм тэрэ мүнөө Москвагын тэрэ номон соо орохонь, аха. Тэгээд тэрээн уншаад үгэхэдэ болохо гү? Болохо. Ага. То утро мама часто вспоминала, как весть сообщили страшную на всю страну, как немцы неожиданно на нас напали. 20-летней встретила она войну. Их молодость была прервана войной, сыны Бурятии встали все в единый строй. Никто не знал, что череда суровых дней потянут за собой столь много горестных ночей. Июнь стоял знойный и цветущий, как будто тоже откликнулся на беду. Дома, поля так быстро опустели, и дети в одночасье повзрослели. Вспоминала, как рано все вставали, трудились все, не покладая рук. На их долю выпало трудное испытание, но все выстояли, каких бы это ни стоило мук. Зай, ехэ һайхан гоёхон шүлэгүүдэй мүрнүүдые бидэндэ уншаба гээшэт. Тэд энэ гоёхон шүлэгүүдэтнай шагнаад, дамжуулгаа түгэсхэ тээшээ болохомнай. Тэгээд таамнай, Должид Дашиевна, нээрээшье гуа сэсэн хатан гэжэ танайгаа хэлэбэл, алдаа болохогүй гэжэ би һананаб. Тэгээд танда би өөрынгөө зүгһөө, манай телевизор харагшадай зүгһөө ута наһа, удаан жаргал хүсэхэ хүсэлтэй байһандаа би ехэ баяртайб даа. Үшөө олон шүлэгүүд, дуунууд танай энэ алтан гарыетнай дороһоол мүндэлжэл, олон үхибүүдые баярлуулжа, ехэшүүлжэ байг, томшуулжа байг, заашуулжа байг, дандаа уншаад лэ баярлажа байг лэ даа. Эрхим хүндэтэ манай телевизор харагшад, ээлжээтэ «Сайн уу, Саяна» гэһэн дамжуулгамнай дүүрэбэ. Мүнөөдэрэймнай айлшан гэхэдэ, гуа сэсэн хатан, Буряад Уласай уран зохёолшодой холбооной гэшүүн, эрдэм гэгээрэлэй отличник Должид Дашиевна Дагсанова байсан гээшэ. Дахин уулзатараа баяртай, нүхэд.